Rohingya social media, social mediar baáre dec bidecor mazé asé de Rohingya bái brother ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. January 2025. Acá gorí de Rohingya bái brother ókkol bála asó buli aró dua gorí de, Allah bekkúnore bála rakíbolla. Saicca ye dhuk nagi ciyare, koumor mofat loi aró hotábattá hoibolla, añára DG sáfe zen dhuk gíce gíce hoiye, endilla no hoibolla aró. Toh hotá hoito sai de, añárar DG sáf, DG sáf Rezauddin sáf, Wakaruddin sáfor gura bái. Te hé hísabe zen loibo goi Rohingya DG to. Te bicí mehénnot goijjé, macállah, lamba gorí aró koumor muúntu pec óiye. 40 minit 58 sekend hotábattá hoiyé, Allah jaza háir douk. Ziín koumor mofat loi aró wokto diyé, Allah ye híbar wokto híyanore koumor mofat loi aró kobul gorouk. Toh hotá hoito sai de bái, onora bicí lamba de hísabe ar bicí ofadar koumor lidar de hísabe hotá hotá no fúna falla. Hé hísabe mui ekka gorí aró fúinnom, bordac gorí aró fúna foijjé, fúinnom. Toh fúinnom de hísabe ibáye bála hotá hoiyé, ziín bála hotá hoiyé, dhuk gíce aró hoiyé ni. Ziín óde de, ziín ítarar biyaram asé, activist biyaram, koum biyari biyaram asé, híin óde saf gorí gorí aró hoiyé, nizor hosúri cúfa felon, ar zonor hosúri muúntu aní don. Híba am hoó félai né, zibá nizor hosúri asé, zibá gom asé wa, gom hotá hoibolla mojbur, hálot loi aró, wokto loi aró mojburan hoó fore de héndilla mikká koumor support loibolla, híinor dhuk gíce aró hoiyé. Noroli dui ekbar lore fán gorí aró hoiyé deriya. Toh onorare hoito sai de, Rohingya báiyain, social mediat asó, dec bidecor mazé asó, hás gorí aró Bangladecor zobinor mazé youth báiyain ókkol asó. Onora DG ye bicí mehénnot gorí aró, koumor mofat loi aró, pec ói fán gorí aró, kessú lamba thaim diyé koumolla. Main hoito sai de, ziín dec bidecor mazé asó, ítara uggúa zok háiye, zok háiye, activist ziín asé, hére kessú activist hoó de híin loi aró Rezauddin loi, Wakaruddin loi aró dure táile Rezauddin loi aró bukot mikká asé. Bukot mazé asé de kiyólla ziín hálot loi aró eriya, hálot loi aró bukot mazé loiya asé. Hé hísabe kessú activist hoó de híine zok háiye, Rezauddine fúañti fúañti zok háiye, honnán Bangladecor zobinor mazé 2, 4, 5 lak manúic dol ói aró zibá uggúa Arkanor hók añára sai héng hoi aró ekkán awaz tuliye, zindabad héng hoi, Arkan zindabad, baade Arkanot ham gorédde híin zindabad héng hoi. Toh hísabe ítara zok háiye, zok hái baade kessú activist Bangladecor zobinor mazé luki tas matát diyaré giyé, ya. Kessú activist hoó de héndilla manúic Bangladecor mazé luki tas matát diyaré hére thaim háçadde asé. Thaim háçar video tidiyo no der, ehón hálot mozum video diya no forer. Ítarattú kiyá ibá óiye de na ettefaki gorí dibolla zok háiye de híyanor mazé ítara kucíc goríbolla giyé de. Toh kucíc kene goríbo héng hoó de óile, toh Rezauddine hotá hoiyé de hére, politically ham gorá foribó héng hoiyaré, híin hontí gorá foribó, refugee ttú Bangladecor zobinottú etodin baade zinda óiye de eriya Rezauddin tará, etodin baade zinda óiye de. Bangladecor mazé mastor Mohibullah sáf accíl, híbar fúañre team accíl, kolejor fuain ókkol, student fuain ókkol, hé tommazi yó híbar dhoóñr báiye ya activist hoó de aziíne luki tas matát di hére zaiyaré dúka dite giyé manúic híin accíl. Hé tommaze mastor Mohibullah sáfor ducmonai goijjé de asé de. Toi ziín student fuain asé, hítararé loiyaré koumor mofat loiyaré ekkán ham goríbolla no sa, hítararé ze tokkat mazé foóñsai diya forer, hé tokkat mazé foóñsai dita no sa. Kiyólla hók híin hítara demand gorí faribó de, hítara hók lage de tarattún, ham gorá forer de tarattún, goríbo de tara. Híin ítara hoói fare, etodin baade noiya tabala fán gorí aró hotábattá hoiyaré ziín aiyér, híin hé tollotí hoói fare. Toi ze tommaze hoói fare, hé tommaze no goré. Te ehónor hálotor mazé koum zettót mazé ekottor óiye fán laiggé, ítara zok hái félaiye. Zok hái baade luki tas matát di kessú activist hoó de híin giyé. Zai baade ziín activity goríbo, political levelor mazé ham goríbo héng hoiyaré ziín kessú hér bútore student báiyain asé de hér bútore kessúre part alok goráiyaré, ziyán hítara zindabad hoiyaré muúmikká añárattú Arkan laibó, hók laibó, ham gorá foribó, jan diya foribó, añára yián sára honó rasta nái héng hoiyaré, ziyán ekkán hítara uzor diyaré uiththé, híyanor mazé kessú maincóre alok gorí félaiyaré dúka dibálla buli hoiyaré, duniyaittú maiyaré luwa foribó, héng hoibálla hodún manúic alok goríbálla giyé, manúic híinoré luki tas matát diyaré giyé toh, video tidiyo no dekór, no goríbo yó video híyan. Toh yián Rezauddin sáfe hoói fare, híbar planor mazé ham íba. Toh hotólla Rezauddin sáfe Bangladecór zobinor mazé ziín student báiyain asé, youth ókkol asé, hítarallá macállah bicí fet fuijjá fán goríyaré ham hítara goríbo dé héen hoiyaré hósla bórai diyaré hotábattára hoiyé yá. Mogor ér bútore plan asé, plan asé dé. Toi Arkanor hók yían keéngorí loi faribó dé? Ziín politically ham asé, activist buli hoór, hítarattún zodi gairot táker, akol táker, en hoódde óile moidani ziín ham hár, hók hári loi dé maincé, hók wapes loibolla, eçá húti, eçá húti, duiçá húti lage dé. Toi héndilla gorí aró ham gorá foribó dé híyan bekkúne hoói fare. Bekkúne hoói fare dé hísafe ítara e foijjonto hosúri, ki hoitó saádde, e foijjonto fañs óittor lóti Ruáingga koume laçí dóriyaré ki gorí faijjó, ki goijjó, faida hoddúr óiye, luksan hoddúr óiye, yián hoitó saára. Toi hé hísafe laçí dó dóijje 1975 lóti 2016 foijjonto. Hér bútore Rezauddin activist no accíl, politically ham ó no goré. Rezauddin toh 2016 mazé hámaha gorá foribó dé ham híyanor mazé 16 lóti aijja 25 foijjonto góille. Hér bútore Rezauddine hoiyé dé, añára maincór góror doroza mazé zaiyaré doroza baijjailé tui honnúa fusár dó nolo. Añára politically ham goríyaré ki gorí faijjí, duniyar doroza baijjaiyaré ki gorí faijjí, kessú gorí no fare, añárar hotá no dóre. Híyan hár ekrar goijjé dé hone? Rezauddine. Toh Rezauddine zodi híyan mani loiyé, híyan hoódde óile ehón ki gorá foredde? Hámaha Rezauddin ó ya Rezauddinor bái hoborottí zodi wapes aái faitto, hámaha ó dede moidan loi, politically ham loi, dinú uggúa gorí aró ham gorá foribó, zeén hár koume goijjé, hár koume goré, Ruáinggattí híyan gorá foribó. Toh gorá foille Rezauddin híyanor mazé kobul háiye né, zedin social mediar mazé na bóle añára doroza baijjailé doroza no kúle, honnúa fusár dó nolo. Añárar hotá honikka no fúne, héen hoiyé dé hédin. Na bóle añárar hotá no kiyá fúne. Añárattú moidan mozbut nái dé, moidan loi añára loi aró mozbut no dé hotálla falla. Hé hísafe añárattú ham íba gorá foribó héen hoiyé né hono no hoó. 1975 lóti ham gorédde hítararé ki gorí faijjó, hoddúr luksan óiye, hoddúr faida óiye, híyan saiyaré gorá foribó héen hoiyé. Toi ítara doroza baijjadde gulami, báñgiliyaré doroza baijjadde, doroza no kúledde híyan íba nize ekrar ó goijjé. Te ehón añárattú dhúk gíci gíci aró hoódde, añárattú ki gorí aró ham gorá foribó, héen ekkán hotá hoiyé. Toi ki gorí ham gorá foribó de híyan tuiyó hoi faros, tor activist e hoi fare, ítara hoi fare, bekkúne hoi fare, Ruáingga koume hoi fare. Dine Islam mane de hítara bekkúne hoi fare. Tuáñra zin baade cómot doroza baijjor buli hoór, tuáñrattú doroza baijjailé na bóle tuáñra añáráre zeto loi di no faror, añárattún ki gorí luwa foribó de héndilla ekkán. Héndilla hoiyé de asé né nái? Hoilé moto to óit fare tuáñra citizen or giya aibó, holol aibó, hé hísafe tuáñra no hoór. No hoilé tuáñra gufoni hítara loiyaré, tuáñra loiyaré ki gorá foribó de héndilla ekkán hono mocuwara goijjé de asé né nái? To hosúri ar zonor kella dór beçóin. Hosúri ar zonor kella dór. Asóle Mairena Rahmatullah bóle. Toi tui ehón añárar DG bái hoité sódde, Turkiyar mazé ziín kolejor fuain asé, student fuain asé, hítara gorí faribó en hoiyé, tui etodin no hoós, yá Turkiyattú fua uggúaye, Ruáingar dorot bon fua uggúaye, sinaré kúli di, sinaré kúli diyaré, yar yó hoóde híba endilla gorá foribó, en gorá foribó, Rezauddine híbaré kobza gorí aré ijje híbaré, Bóut dhilla zeto mazé hotábattára ekbar, duibar, tinbar, fañsbar, 10bar zeto hoiyé, baade Mairena Rahmatullah endilla eriya, hé hísafe hoóde Turkiyar mazé fuain asé de hínottún ham gorí faribó, ítarattú passport asé, ikká asé, uikká asé, hénten hoóde eriya. To hotá hoitó saidde, Rohingya báiyain, ibá ítara óide uggúa plan goijjé, plan goijjé deri fuzir mazé zin ekota mikká óiye óibo. Héndilla mikká plan uggúa óiye, óiye de híyanor mazé ítara zokka félaiye, zokkai baade ítarattú uggúa luki tas matát diyaré team giyé. Team híba Rohingya kemot no zar, Rohingya kemottú kessú maincóre dúka di diyaré baáre dhaker. Kessú maincóre dúka di diyaré baáre boardingot, hotelot héndilla gorí dhaki dhakiyaré, kessú hítararé duniyabi laloc di, ódede bairor laloc diyaré, añárattú doroza baijja foribó, hánakke foran diya foribó, tuáñrattú foran dile ín gom no, toi tui de mori zabi goi, tui de no basibi, toi tui Arkanor moza faibi né, hókkor moza faibi né? Te hé hísafe añára duniyar levelor mazé ham gorá foribó, toré héçe hottí loir héng hoiyaré boardingot loi zai loi zaiyaré kessú plan gorér. Te plan gorér de hotálla tuáñra futu wagaira no dekó, noile oinno thaimor mazé héçe zaile mottor banari fuzir mazé giyé de, issari baçe de héçe, héndilla to de ítara futu mare, ebar ma futu no mare. Óto ene, to acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol, Iín óilde bodda bodda dúkabas. Rezauddine zedún hotábattára hoiyé, tar hosúri honódin matát ma no loiya. Ki gorí gorá foribó, hoikká gorá foribó, faida no. Toi gorá foribó de híyan, keéngorí goillé Ruáingga koumor ham muúmikká boçíbo de, híyanoré dhúk gíciyaré hoó. Toi golot dahái dibar somot de ehén ekbare dhúk no gíciyaré giya dol hábes sáfor dol gorí gorgoijja gorí aró hoó fela. Toi Rezauddin sábore hoitó saidde ze, honó kec goró no hozaniya. Kessú hoilé to kec goró bálla. Toi Ruáingga forisoi diyé de tuáñr bái moijjé de ítara niki? Hé, begar itta hotá kiyólla hoór, Ruáingga forisoi óiye de, 2012 mazé zulum ottasar óiye, zomana teknoloji mikká ói giyé goi, yar age zulum ottasar óiye de hín duniyair muúntu pec no. 2012 baade, zettór mazé aró 2016-17 mazé duniyair híjrot ói faijjé, duniyair muúntu zettór mazé Ruáinggar fuainde laçí dóijje, toi ar kessú híjrot óiye de hítara duniyair muúntu bisar ogaira di faijjé, 2012 mazé de bisar di no fare. Báicce de doriyar mazé de, faáror mazé mase de, giya háiye de, januar háiye de. 2017 mazé duniyaire bisar di faijjé, laçíye dóri faijjé, duniyai sinné. Hé halotor mazé delegation ókkol aiyér héng hoódde óile hítara foila cúrur mazé interview dibar somot mazé Arkanor zobinor mazé zeddúr fanna tanna foijjé, Yurop Amerikat foijjé de hín no. Arkanor zobinor mazé zeddúr foijjé, baade hín loiyaré tutai mutai ikká gorí Bangladecor zobinor mazé héndilla foijjé de fuain hodún asé híne, Ruáingga forisoi héça hottú mikká gorí aró diyé de. Toi tuáñra doroza baijjé de, doroza de no kúlo buli hoó, tobodde keéngorí aró hé Ruáingga forisoi di faijjé. Hotá hoité hotá no hoódde no da. Íba bodoliyaré, báca bodoliye, zibá doroza kúlile baijjaile no kúlo buli hoór. Hé hísabe keéngorí ham gorá foribó de, ziín politically manúic zane tuáñra asó buli hoór ar Ruáingga dorot bon. Toi tuáñra hé riyó hoódde, baár decót táke de manúic hín no zaibó, hítara ki ham goríbo? Toi Arkanor zobinottú híjrot óiye de fuain hínottú gorá foribó. Gorá foribó héng hoódde óile hítarar ekkán bála mocowara doóna, dui fáñt goríbolla buli hoiyaré luki tas matá di manúicke di beçáiyoré. Hítararé na bóle duniyaire, duniyaittú demand tuló tuáñra, na bóle añárar endilla endilla mamela. Añára etodin kiyólla óiye Bangladecóre yó hoódde tuáñra buzáiyaré hoó. Baikka mouka ziyán faiyó híyanor mazé, ehón ham goríbar thaim aiccé, ham goró. Te héilla gorí aró dawot doóna, tuáñra to no zaiba, baár decór citizen loi félaiyo, businessman ói giyói Amerikar. Te hánaga dúka de Ruáinggar nam ekkán loiyaré Ruáingga DG buli hoiyaré hánaga dúka kiyá dor? Dúka no diyaré Ruáinggar hósla do, ham keéngorí gorá foribó, ki goillé hók fa de, oinno koume keéngorí hók loiyé de. Héndilla hósla do, tuáñra zodi baár decór mazé citizen loiyé de hísabe, héndilla hól hól rong hoódde óile, zetará citizen no lo, Arkanor citizen olla buli hoiyaré entezaror mazé asé, na hítarar ekkán giya do, hósla boçái do. Kiyólla hánaga dúka dodde? Dherama óite zaga no fodde né? Hé? Refugee mazé fuain hodúnoré ya, student fuain hodún asé de híinoré alok gorí gorí ar ikká de ikká loizai loizai ar dúka dor. Dúka diyaré añárattú engorí ham gorá foribó, ikká gorí hámaha moidanor mazé ham gorá foribó, héng hoódde óile añárattú uggúa team banai ar ham gorá foribó, héng hoiyaré ar dúka dor. Toi dúka mazé félai dor. Te hánaga social media mazé 40 minit, 41 minit hotá hodún hoiyaré dhúk gíci gíciyaré hánaga dherama kiyá goró? Dherama no goríyaré, tuáñra zettór mazé no zaiba, tuáñra citizen olla zettór mazé disturb óibo. Arkanor zobinottú híjrot óiye de 12-13 lak ziín asé, hítararé hoóde tuáñrar hók tuáñrattú luwa foribó. Ére kessú hoiyó endilla. Toi dhúk gíci aré kiyólla hoór, original hoó na, uzu uzu hoó, saf goríyaré. Diloré, golaré, noroliré saf gorí uzu uzu hoó, tuáñrattú ham ya ziyán gorí aró luwa forer, Borma cáith ói giyé goi to, Mogorttún añárattú hók loite héto deri no laibo. Ehón bara uiththá, ítara kanun boinna no, ítara honikka kobul no goré, aijjó goríyo no loibo. Muúmikká zodi 1 bosór ói zargoi, híkka mazé héng hoódde óile honó mikká to ítara kobul ói zaiboi. Kobul óile añárattú mosiyot óibo. Hé hísabe ehón bara uiththá fán, zargín te salan salan dóri faron só buli hoi maro. Mari aró luwa foribó, duniyairé yó buzó, maro. Bangladec loiyaré ziín ehón line clear mikká óiye, hér yó mamela ókkol de solotto. Ar tuáñrattú zodi héndilla zodi fet furer, hédde héçe mazé héng hoódde óile, to tuáñra Bangladecor mazé zon, ar no zaiyó, tuáñra no zaiyó, tuáñra zaiyaré giya gorí diba de. Ruáingga koum mari félaiba de, 0.5 mara baiyó, héndilla gorí mari félaiba, no zaiyó, tuáñrattú ham gorá no foribó. Bangladecor zobinor mazé cúndor ham soler, solibó yó. To hánaga manúic hodún di feçáiyaré, activist hoiyaré, héndilla hodún gulam di feçáiyaré, student fuaindóre zibá dui part gorí dibolla sór, híba no goríbolla koumoré báñgiyaré hoó na. Koumoré báñgiyaré hoó. Híba no gorí aró uzu uzu wafes daito hoó, tuáñrar activist ziín di feçáiye, híinoré wafes aái zaito hoó. Hána gana zin ham goribo, ítara duka dibar lage lage di fare. Duk kissú kissú no hois. Ó Ruáingga báindore hoidde, ítara ibá drama goijje. Toi ibá plan loiyaré goródde, plan loiyaré student fuaindore kissú mani lalos malos der. Diyaré ha, en no duniyai doroza baijja gori, ítara baijja de ham nor, ítarar baijja dibo, kar diyaré en hoiyaré hodún fuaindore giya den niya, bogar dabai hábar ne. Aijjó hodún háiye, hodún no há, héndilla bec báke no háibo. Te Turkiyar fuaindore zibá diye, Turkiyar student fuain en hoiyé de, Turkiyar fuainde ítare giya gorédde, faijamar nara dóri ar kúledde ítare. Tui DG laikká no, tui kissú gorí no faros, tor hono koume banai de no, tui 1 bosór olla temporary DG, tar bair bodole hén accíli de. Toi híyanore eri di féla, koume ham goríbo de, hítare de. Doroza baijjaile kúle fare de, héndilla maincóre de, hén ten hoódde, hotálla hítarar giya de diye, bogar dabai hábar de. Drama, drama, bicí drama in. In zin Wakaruddin, Rezauddin, in báiyain ítara gom gorí drama ókkol to. Bicí duk gorí aró hoiyé to hotá. Rezauddin da, bicí noroli duibar tinbar lari lari aró hotá hoile óibo né. Hók hotá hoó na. Manúic edún luki tas matát diyaré di feçai diya, maincé no deké de, video tidiyo no goré de, ítara daito hoó, toratori gór goijja gorí aijjaito. Bangladecor mazé incállah ham óibo. Ba híyan musolmanor dec, Bangalir dec, hás gorí aró fura pitibir mazé ekkán Bangalir dec asé de. Bangali loiyaré, añára loiyaré, ebbe dháke yó, zubano mile, cokolo mile, hássaiyo mile, héndilla hítarattú añárálla fet furer, furibo. Hítara añárálla ham ódde de, zeddúr fare héddur goríbo, tuáñra héçe zaiyaré gofla noiddo, tuáñr ziín team di feçai asé, hítara wafes daito. Faidat táibo híyan, koumolla bicí behétor óibo. Ham soli zargói ar soli zaibogói. Ziín tuáñrar baddadai gorí no faro, hín Bangladecor activist ókkole goríbo, Bangladecor hókdar ókkole goríbo, dorot bon ókkole goríbo, tuáñrattú gorá no foribó. Hánda gofla noiddo. Bangladecor mazé ere uggúa MP loiyaré boiyaré hotá hoi fare de, dur okat nai, Rohingya DG tin, hánda gánga bate bate gal maror hánda. Gal mara bondo. Ziín ere giya hodún di feçaiyo, luki tas matát diyaré party uggúa di feçaiyo, ítara dui part gorí dibolla, student fuaindore, ítara daito hoó wafes. Behétor óibo.